na family yakwa na bakwa bonthe ningo kethia athoni bakwa jabo kanisa ya Njuki Njiro Methodist na Gachanka Methodist. Mwathani Murungu abwike bwega inkutharima Murungu rukiro rwega ndene rieto la Yesu Kristo no ura wothe umbene wale ari inkomucokeria nkatho rukiro rwega inkuromba tuthikanire na tumbe kwiganwa kiriro tatora Mwathani Murungu ndene rieto la Yesu Kristo wa Nazarethi kimathabo ja Mwathani Murungu atwete ntuko ya narua tukaigwa ruteto rumite ndene yukuria kuma ithatu kathoma mustari jo mugwanja no indi ngeta nkithomaga mustari jumwe mwanka aria nkathiriria ngakwira ni ariku Mwathani Murungu agitutethaia reka tucoke nkatho ni ntobo ruteto rieto la Yesu Kristo. Baba wetu Mwathani wa Israeli Isaka na Jakubu ingukutharima na gukiria rieto ryaku ingugukiria Mwathani Murungu rukiro rwega inkuga ati gutungi Mwathani mutura moyo ng'anani kwa na ogwe Jehova no agirite kunene wa Mwathani Murungu wetu ngai wakwa muthamaki omwega ndene rieto la Yesu Kristo kimubango jojo emwe kwemo Mwathani Murungu Baba wetu muthamaki wa Israeli Isaka na Jakubu weru TV Mwathani mutura moyo ingugukiria laitheria nkorire chonde inde itheretie rukiro na rwarire muthamaki wakwa laitheria Mwathani Murungu omo moro kumbona na kinya ningi uro kumbigwa na matu jawe kweba inyerekete na batinyereke Mwathani na baba wakwa beterete ruteto rwaku na nde Kristo Jesu ingukunene ya leka Mwathani ukenyange irundwe bituma muntu ethena kwangaika tha ira ntumiri enderete ngai wa Israeli ikenda mwene nya Murungu bakomba gukuthikira na baigwa baba Kenya na Kenya kiro ntumite rakio ne ntuigwa atumite ndumba ya kumusa tore Mwathani mutura moyo twete weru TV o tutuma turi ndumba cia kutwejaga kweja na nteto cia kwira mbega ninge tayo nkuma ya kwira mbega Murungu na nde Jesu mbekirenya no ntonge rietwe na Jesu wa Nazarethi muthamaki omwega munene wanene twalomba gwitikira kinyosho kya nkatho uria wauuriuga amen katika jina la Yesu Kristo. Biblia ndene yukuria kuma ithatu mustari jwa mugwanja na taitu na yeriuga mwito jwa Musa okire akonokia Israeli taitu eruteto ruru eriuga mwito jwa Musa lakini morotero jwa kwa thimu yakwa ni Mwathani Murungu na igetwe kiriro gyaku Mwathani Murungu na igetwe kiriro gyaku mwendo wakwa ingweteke no kuona untheguru tait moroto wakwa ndene rieto la Yesu Kristo reka tuigwa mustari wa mugwanja Mwathani arauga atiri ni mane mbonete mathina jantu bakwa bara bare Misiri na ndaigwa kiriro kiao ni onto wantu bara babathangikagia onto nembije mithange koiria bari nayo Mwathani Murungu arariria Musa Mwathani Murungu arauga atiri ni mane mbonete mathina jantu bakwa bara bara Misiri Mwathani nonete mathina janto bawe bara benara Misiri Mwathani na igetwe kiriro kiao rokiro na ruandenda gukwira Murungu nene mithangiko yaku baba nonete thina iyo kurukirite Jehova nonete oroko inyerwa Murungu nonete nyameri mwera wenio Jesu nonete orana bakarite Mwathani nene ndethia ciaku Murungu na raitherete ngoge ciaku Murungu nene mithangiko era wenio nonete diga kuga ndinate gukarite kuria nkangaika mwankare tukoya narwa Jehova ariuga atiri imbonete mathina jaku nimbonete mithangiko yaku nimbonete kuinyereka gwaku nimbonete uria woneretwe kinyando ria bokugeria ati Mwathani Murungu nene rieto la Jesu baba na kwene mondikeria ninge montegeri Jesu na kwene ntukwena arwa Mwathani na kuraitheretie okura kunde ore baba na kwene ore onde wetagira Murungu na kwene jongo kwenda baba nene na inya kuromba gwaku na igetwe na metho ijaroreraga ati Mwathani Murungu aturaga moyo nazari itheretie reke atumingo kwira Mwathani Murungu neigetwe kiriro gyaku ntukwena harwa Murungu neigetwe gukaya gwaku baba nonete thina ciaku kiriro kiriro kiao ni untu bantu bara babathangikagia uwe ko thangikaguo theri oh my God uwe ni ko inyageruo theri Murungu na ije mithangiko ira bari nayo Mwathani Murungu na ije mithangiko era we ni omunthikiri antu kwena arwa baba nene mithangiko era okuthangikwa Jesu nene jara jonde okugitira awo okuga ikarwanda gakomo ate Mwathani Murungu na kwene rikanarira na Baisraeli baumete wa Misiri kere Firauni nere abarekererie antu wa Misiri borerie Firauni no gatwitira ngoge kaire nekene ntu abarekeria ende bateije tha Murungu kaigetwe kiriro kiao na arwa Mwathani Murungu reigetwe kiriro gia
gyaku narwa mwathani murungu naigetwe gukaya gwaku murungu araigwa kiriro kia na Israeli na Firaoni aramarekeria ende berugendo ne bokinyerie tune baraga gukurukira batega nyuma ndo ibejete rwiro bejete kuba idokera baranungunekera Musa ankwenda gukinyeria murungu na ije ankwenda gukinyaneria bwega ate mwathani murungu naigetwe kiriro gyaku baramberia kunungunekera Musa kanara Misiri gotaramberera abatorenge bikoa na tene nto turetete Rwanda mande koja kanditana ja kambera murungu araria Musa imbieto mboko nunguna bere ando baubo kuona bote soko bona kairere kanare araigwa kerero kiao mwathani murungu araigwa kerero kiao nawe naigetwe kerero gyaku eteko makanyoro kareri eteko makanyoro bagokerete eteko makanyoro bagotete marietwa eteko makanyoro bakomenageria eteko makanejera bagokerete ndene rieto na Yesu Kristo awore nyombe kuo inyerekete baba naigetwe kerero gyaku kinyango gewe kwe kwamberia kwenama Yesu naigetwe kerero gyaku kinyamiunda wena magama mwathani naigetwe kerero gyaku ate baba keja na mpwe Yesu akogitere gamba nento mwathani murungu naigetwe kerero gyaku mundikeria murungu naigetwe nene kuthangira kuria uthangikite nene kuinyereka kuria uinyerekete nene mianga ikwera winayo kinya umonthikerio kurarote na toro murungu naigetwe kerero gyaku na itheria gikuyo kireriene kiona thina gikarerera murungu na methori ya mwanene aroje ende murungu akathurana methori je kuyona roje akomba kuretere kuyo masokio kinya ugwentu kuyanarwa murungu naigetwe kerero gyaku akathurana methori yaku na methori jando baba kuinyageria nento inya mondo no kaira murungu mondo kuno akorerera murungu ogwana no korerera mwathani baba kathurana methori yaku na jando baku tore athuranaga methori je kona roji akomba kuretera gikuyo masokio na murungu akaingeria kuyo kereriene ora ungwa gekwenda Yesu narwe naigetwe mwathani murungu naigetwe kiriro gyaku ugakwa nkoro tiga kuimena tiga kwaja ko kinyete mwiso tiga kugande jo kato wonchete mpumentore na wo kwenda kodama ina utinogeta withe gutina thina thikera na otegenya metandaone utinogotena thina ndegorweji imorungu tokaigwatira ibaba togetera nento kerero geto na igetwe kinya gyakwa narwa na igetwe gyakumotomeria na igetwe gyakumosirika na igetwe gyakugwarenja baba na igetwe tene rieto la Yesu Kristo hala onde okumbonore kinya kereke YouTube ndekwira mwathani murungu naigetwe kerero gyaku kinya uke YouTube na arwa menyojo ororia bura mwathani murungu antomete abukerero gwe ate murungu naigetwe kerero gyaku murungu naigetwe merensa na nkoro yaku baba naigetwe gukaya gwaku muthamaki wa thamaki orotina ina gwimanto onto kana gento kana muntu murungu atina ino imanto onto gento kana muntu murungu ogotegarokara baba orote chenchagia oni non chenche mwekire non chenche walking style non chenche nyamuarerie nonge nyalambuka mto maringo ende Jehova atesensagia mwathani atombo chenchia bingo ibigarokaga ende mwathani murungu wetora toraga moyo ojo wa Israeli Isaka na Jakubu ayezibandilika Mungu abandiliki mwathani murungu atechenchagia yetu enda Yesu Kristo anasema mstari jwa nana mondikeri na ninge montegeri ni nani nembe na mete nekenda mbonokia jarene sianto ba Misiri mbali tende eu mbai kende erea njega na yenene ere ojurete eria na neinso na yonende ya Kanani na Iti na Mori na Perizi na Hivi na Jebusi mustari jwe na nange soka kila kaire ni nani nembe na mete nekenda mbonokia jarene sianto ba Misiri mbali tende eu mbai kiende erea njega na yenene ere ojurete eria na neinso na yonende ya Kanani Aiti na Amori na Perizi na Hivi
na Jebusi. Haleluya. Mwathani arugane na mite nikenda akurita njarene imbe akurita njarene cia mundu waku. Baba arugane na mite aumete Sayuni gekarone kira kiawe kiagirite antwara kuthungukite muno rurigene rwae rwonene munthikeria. Baba arugane na mite na atena mite igento kenge. Mwathani Murungu no kaigetwe kiriro giaku ikagetumia na mite gugutethia iketumia na mite gukuonokia iketumia jete gugutetera iketumia jete gukurwirira. Mwathani Murungu na igetwe kiriro giaku tukwena arwete kumakania jaro kurukirite na jara chongwa wigetwe na jara chongwa wonete ende. Mwathani Murungu uroturaga moyo na igetwe kiriro giaku munthikeria. Mwathani Murungu na kuigetwe Mwathani Murungu na kuraithiritie ikagetumie na miteja gukuonokia ejete gukuonokia akurite njarene cia hivi njarene cia hiti njarene cia Jebusi njarene cia Kanani njarene cia Jebusi akuonokani na po mithange kwa bakuthangikitie inekinyirite Murungu na igwa rukakai na ntobo aku ko munthikiri na muntegeri. Mwathani Murungu na igetwe kiriro giaku rukiro na ruo kamaka rukiro na ruo gakwa nkoro rukiro na ruo kainaina rukiro na ruo gairwerera rukiro na ruo kangaika. Mwathani Murungu na igetwe kiriro giaku munthikeria ninge muntegeri rukiro na ruo kimwe kwemwe yetwe na Yesu Kristo Awero TV. Mwathani Murungu na igetwe kiriro giaku Yesu na igetwe kiriro giaku nonete maithori jara wenajo nonete kwithikira kwa withikirite nonete thina ira ukorokera arawikia ndegorwe Kanani ere aramete ndegorwe mbarie ari okanganiro thinyare ndene rietu la Yesu Kristo ikwetha. Mwathani Murungu na igetwe kiriro giaku Mwathani Murungu na kigetwe tukwena ruo kangaika tukwena ruo kathangika tukwena ruo kamaka tukwena ruo kaigwa wena kieba ukaithikira kaire gitainya enjero nentumandiko yaruga giteni nyenjero na ndene inye ubombane giteni nyenjero ndene rietu la Yesu Kristo. Mstari wa 9 na mstari wa 9 mstari wa 9 njuka ugoju na nande kiriro kiana ba Israeli igenkinyirite na ninge ndire kuona gusamurwa kuria abasamuritwe nyantu ba Misiri na nande kiriro kiana ba Israeli igenkinyirite na ninge ndire kuona gusamurwa kuria basamuritwe nyantu ba Misiri. Haleluya. Ninge kiriro kienu igenkinyirite na ninge nande ndire kuona mithange kwera bwenayo na gusamurwa kuria busamuritwe na ba Misiri. Ndi kuona kiriro kia bwina kyo nkorone munthikeria ndi kuona thina ira wina kyo mwendo wakwa ndi kuona ironda bya nkoro bira wina byo ndi kuona nkuraro ira wina kyo kana mangarangwa jara wina jo ndi kuona kieba kira wina kyo ndi kuona kwithikira kura wina ku ndi kuona gutaukirwa kura taukeri ndi kuona wenya munthikeria ewa mwekoronti ndi kuona kiriro giki wina kyo mukuru waku akuleke na weta niro okiriro ina ntoba miunda niro okiriro ina ntoba mantu amainge no baba ugaigwa wije kira kiarira mukuru waku nande Mwathani aruga nonete nonete methori chau nonete kiriro kiwina kyo nonete kwithikira kura withikagira nonete gutaukirwa gwaku Jesu nonete ochamurangi migambo ya baitatu nywa twao timiege iguru riaku rukirwo narwa Mwathani Murungu na igetwe kiriro giaku nonete gusamurangwa ku samurangi munthikeria rukirwo narwa ukamakano gakwa nkoro nento baba nonete bejeta go gwekirinya nkwera Murungu nonete eta inya nyinge naomba nendene Mwathani Murungu inento baba nonete Mwathani Murungu nonete kiriro giaku Mwathani Murungu na igetwe kiriro giaku Mwathani Murungu na kuraithiritie Mwathani Murungu netanetie na owe ndaundi ndene kura Zaburi 139 ndaundi akori na pomba komatoka puma umothio na ba Mwathani Murungu ndaiteire mene goro ino inye Mwathani Murungu ele ndeta nkomene ino njalewe wonokanie turaga
ba mwana wentaundi akoria na ningenda itiegoro ko wikiwe karoke wekere ndakarande goroni aja igekinyiro kyawe kya magoro ningenda atonyeriene njara yawe ne kombetirieriene tore etiraga makoyo ne umwathani murungu awo wetirieriene akori na mbete kyankwebera akawande totuko muthenya na werokire mwathani ni umwe hote mundu na hote werokire baba nande mwathani na kuraitheretie ore otonto bomba morigeria ore otonto bomba mokiria ore otonto bomba momakia ore otonto bonene agakewe ore otonto na jagento katika jina la Yesu. Mungu anakuangalia, Mungu anakuangalia baba nakuigetwe mwari wa baba mutano baba mwathani murungu na igetwe kirero gyaku tukwena na igetwe kirero none temethange kwera wena we ankoro none te koinyereka gwaku mwendo wakwa ete komakanya magamba jara wekeri kotini ete komakanya ngogeiro chuete ite kuoneka ete komakanya jara wa apply ete ngogote kuona ete komakanya jara wete ete interview geshokaga Yesu na igetwe kero ya kuntu kwena arua mafomu kula kunde otomete nunogi karibu gainante to mafomu inge ende ntu kwena aru kwena go wekerainya nanchoke nkworo ya bantu kwena arua mwathani murungu na igetwe kero gyaku nueterete mono mware o baba nueterete mono mutano baba kinyari to bakubarejera matite bui ende na arua kwiwa kerero gyaku aga chencha risoti nanto kwena ngai ora igetwe jara warete kewe okorokera na bakuntu kwena arua mwathani murungu na kwigetwe kerero gyaku baba na kionete angate mwathani o methori jage koyona roje rweria ekoyo kerera murungu methori jagete karojene murungu akathora na methori je koyona roje na garetera gekoyo masokyo jakyo na arua baba na kwigetwe mondikeria na arua murungu na kwigetwe ete komakanya jara wonete ete komakanya jara wanga ekete ete komakanya jara wigetwe thena airini yango kwera murungu no kwigwa baba na igetwe kerero gyaku ete komakanya mbechire chanaura inkwenda go kwera ntu kwena arua fethi murungu na kwigetwe yetwe na Yesu na kwigetwe methori jaku na go kwangura nejete na masokyo jampwe ento mwathani murungu wa Israeli na igetwe kerero gyaku montegeri ete komakanya ora bakura ete komakanya marieto abagweta ete komakanya imbi bagwekerete ete komakanya bakuona bakawanora koroka no kwetha abatuja na matande goro kana bakanungu na bakaria chiaku batirira metwa bakaria bioe Jehova na igetwe kerero gyaku na arua akabekerithia thao baube ondo na ogwe baube no ondo na ogwe mwathani akabekerithia thao excuse me baube no ondo na ogwe murungu akabekerithia thao ete komakanya marietu zabagwetaga ito makane bakujuka giatia ito makane bakuthimete akithimikireko ito makane bagutere bagatia ende Yesu agwekeinya mwathani murungu na igetwe kerero gyanto bawentu kwena arua ariwa kerero gyanto ba Israeli ira bathange gokura Misiri nento Firauni na ugete bongerwa ngoge na arauga bakwaithao arauga bagachwe mauti bongwa na bakareterwa kaire na matofari jara bomba gajagata katauka mondikeri kwenda kwera iunachonda rinde no yukule ule kuma ithano aria murungu ari ugatere na raitherete kerero gyaku Yesu na igetwe merensana jaku ete komakanyo bakuongerete gogembomo ete makanyo bakwengerete magamba ete makanyo bagochwerete nteto ete makanyo bakwengerete marinya ana ba Israeli na ndegoro Misiri balotoka barone o Firauni arabeta idao na rauga bagachwerwa kaire nene rietora Yesu balero ibetaga bagachwa bongwa na bakombo matofari jabagereta komba no te kurete into bya komba murungu na arua eje na kuona methange kwera wongeretwe meri mwera wekeri mere diabetes na cancer nene H pylori bacteria na kuona kulemerwa gwaku na kuona na arua katika jina la Yesu Kristo aidretesi baba na kuoria waweketa kogorogetene otamboroke rokakae inkwendo kuroreria na arua baba nene rokakae ro Yesu nene morimo jou ijwa mberia kuorwa nande inento kero gyaku ekwigewa katika jina la Yesu. Oh my God. Musa jua 10 Musa jua 10 nene rieto la Yesu Kristo Musa jua 10 tonto bona ndenjo
ngotome kire Firauni ukarita antu bakwa ba Israeli baumende ya Misiri. Baumende ya Misiri. Mstari wa 11 Musa nawe arera Murungu atire ninde yo wagweta kire Firauni nkarite ana ba Israeli inde ya Misiri. Oh my God. Murungu aratoma Musa aramwira njo nande ngotome tonto bona nde njo ngotome kire Firauni. Hallelujah. Musa aramberia kure Murungu onde ombeta kire Firauni tukwena ro mondikeria mwathani kwe mantu oguteria kuthithia Murungu kwe mantu pengine oguteria nyakuthithira muthenjeri waku kwe nonto Murungu oguteria nkorone yaku indi ururia oninde ombeta kutharima thumba oninde ombeta kutharima pasta anga pasta to bati kutharima nande Musa oria wenu eo etege Firauni kwaria nawe tukwena ro Murungu akwariria atheka nento nintije nembiyokera Musa aratoma kire ana kire Firauni eta kwareria na Baisraeli nikenda baumokombona myanga ikone na arwa baba kwe mantu agotethia kendo tweko tethio ba muntu omwe au mokombone bwawe au mamyanga ikone yawe na mwathani Murungu na igetwe kireo gyaku no endi ogore ori atere oninde o mbeta my God oninde o reverend mawira ni kuria Murungu na ninde o nento mpunje gantero shakeberechia ndio na ndebeta kwariria munene ndio na ndebeta kwariria munene my God baba nigetwe kireo gyaku ntukwena arwa mwathani Murungu na kuraitheretie Musa na warera Murungu atireni ndio wagweta kire Firauni nkarite ana ba Israeli nde ha Misiri tiga kolia biolia mware baba mutano baba mustajwe 12 mande koya kamero ya mwathani Murungu wa Israeli Murungu alamwera atire nema ninga karaga nawe na untobone bu boka yekumenyithia na untobone boka yekumenyithia ate ni ngotomete atire riria ukarita anto baumende ya Misiri nio goko kirimene giki bogatua kumbathikagira usayo twero fungasogera kaire Murungu alamwira atire nema ningakara nawe na untobone bu bokage kumenyithia ate ningotomete atire riria ukarita anto baumende ya Misiri nio goko kirimene giki bogatua kumbathikagira mwathani Murungu arwekigwe kakemenyithia mustari wa 13 Musa aroria Murungu atire riranga kinya kire ana wa Israeli mbere ati Murungu wa babagu niwe wantoma kirebwe na baba kambori atire etagwatia ni atia kabera. Hallelujah. 14 Murungu nawe arera Musa ubere atire nintwire o taura nturaga ninge arasoka alamwira kere ana wa Israeli hojo ate uria wetagwa nentwire niwe wantoma kerebwe. Hallelujah. Murungu aroria Musa oni ndi ombeta konokia na Baisraeli kire Firauni ndeguru ya Misiri na Murungu na wala mwera untubura boka kemenyithia ne bobo Murungu alamwira kweno ntoboka kemenyithia atene ningotomete tukwena ro kweno ntoboka kemenyithia ndene rietura Yesu kemwe kwemwe ndetwenera Yesu Kristo kwe kemenyithia kireo ate kendo menyi mwathani Murungu ontomete kirigwe kendo menyi mwathani Murungu igetwe kiriro gyaku mwathani kwe mantu agakothithiria extraordinary manto ja manene manto ja korigarania manto ja komakania manto ja kogegania Murungu agakogegia ntu kwena arwa wontegete no nthikirite rietwenera Yesu ntomikirigwe kwire baba na igetwe merensana jaku Murungu na igetwe kukaya gwaku Jehova na igetwe kiriro gyaku Murungu na ignonete thina ira wena cio nonete mporo iro chamurangi nonete kwithikira gwaku na igetwe gukaya gwaku kajo gaku na kathikirite amato jawe baba na igetwe na nene. Hallelujah. Mustari wa 14 Murungu nawe arera Musa obera atere nintwire otaura nturaga ninga soka aramwira kere ana ba Israeli ojo ate uria wetagwa nentwire
niwe wantuma kerewe. Haleluya. Murungu nawe arera Musa. Oh my God. Nimetagwa ntwere otaura ntoraga. Nimetagwa ntwere otaura ntoraga. Thikira nteto iji. Ujwe etagwa ntwere otaura atoraga. Ni Murungu okwari nawe ntukwe narua. Mbetagwa ntwere otaura ntoraga. Haleluya. Ati umba guchenchia. Nuoni nkenda guchenche non chenchi nyarangie kona maguta. Oni kenda guchenche non chenchi no ruba kona maguta. Oni kenda ochongera to inchi kwe maguta mbaka nkanora nkanenea. Endo weta wantwere na atechenchagia. Murungu weta wantwere ore atoraga. Nari ura Musa weta bere. Neni ntwere ore otechenchagia. Murungu na igetwe kero yaku na atekare chenchia. Arekeria kwiwa na igerue. Arekeria kurekeria kurekeria. Arekeria gosaina gosaina. Arekeria gokolenkera. Dene rietura Jesu inyando benda kana barega. Murungu na igetwe kero yaku. Kinya ogo mware o baba. Ulare ngombe ola kamari tainyanya. Na yasoka ya uno kogoro. Ete komakanya munno edrande ke antegete narwa. No kwedre na kogweru ya diderie. Kuno tukobe okira rokere. Wedra ngombe nune tima nune magoro jo chaire. Watu ekanonga wende rianto basirota. Ete komakanyora wako dideri ojo. Murungu na kula iderete narwa. Aga kwa engeri ta 16. Tigana newe arita inyanya yuni magoro. Murungu aga chokaneria. Na kire aga konenkera nande. Igekera nkolokie kira kerareo. Ete komakanya madena ya wokolokerete. Muntu akedirone ete komakanya. Antoba muangandia na pumeta wandi. Ete komakanya tolale angene. Ete komakanya antoba ambajone. Na arababo kwa kiogola unjagia. Ete komakanya antoba nkobo. Ete komakanya antoba kaongo. Ete komakanya antoba kebere chakula antomageria. Ete komakanya antoba getembe na lankaraga. Ete komakanya antoba njo kenjiro. Ete komakanya antoba nkabone. Kwena Murungu okodikerete. Ete komakanya antoba menwe. Jesu nago kwiwa narua. Kereo ya kuno kiwa. Ete komakanya narua. Jalo kolokerete. Ete komakanya jalo kolokerete. Ete komakanya ntoba kolomane. Jesu na igetwe kereo ya kuntu kwa narua. Mwathani Murungu na igetwe kereo yaku. Ete komakanya jalo utonyera. Ete komakanya jalo gotirima najo. Ete komakanya jalo gokwigwa. Ete komakanya ntu kwa narua. Ete komakanya wa madhakagai. Ete komakanya ntoba isioro. Ete komakanya ntoba roire. Ete komakanya ntoba roire rolera. Ete komakanya ntoba tigania. Ete komakanya ntoba sukana sogoria. Ete komakanya ntoba embuna Nairobi. Ete komakanya ntoba Nakuru. Ete komakanya kero kola ideri okona. Ete komakanya imbye ko inyete. Kinyago ntegete we Mombasa. Ingo kwerete komakania. Kwena Murungu okwiwa kero gyaku. Narua baba nakodikerete. Jesu nakodikerete narua. Murungu nago okwiwa narua. Mwathani Murungu nakodikanete. Kwena mwathani nekulenga imatuine. Wewe kama undu manene. Mwathani nakodikerete ntu kwena narua. Baba nago okwiwa ntu kwena narua. Jesu nakodikerete. Ete komakania anto bamba jone na gyaki. Ete komakania. Ete komakania anto begoji. Ete komakania anto bachuka na chogoria. Ete komakania anto badarakaniri. Ete komakania jalo kolokerete. Mero county ete komakania anto baembu. Ete komakania Agnes. Kila ge kuinyaga na kila ge gutura ge kwanga ikaia. Ete komakania moturure na jwa kwimbia okolokaira kirigwe. Ende baba na igetwe kero ya kuntu kwena arua. Mwathani Murungu na igetwe kero ya kurokiro na arua. Mwathani Murungu no nete methori jala weturaga. Baba na igetwe kununguna kula nungunete. Anga ategiro kununguneka kwa na Israeli. Mwankori era Musa. Oimbio yako nungunera. Nembio yako nungunera. Era na Israeli. Jole bakuona nyuma yao. Bateso kwa meona kairi. Murungu nao na kuigetwe. Na mwathani Murungu nene. Usamurango ko usamuri. Husamuro ko usamuri. Madena ja wekeri. Mianga eko wenayo. Kwaga inyatoro. Na iroto bitebui. Kwanga ikanya iroto nyotuko. Murungu baba nene. Kwebeta itande na bakajwa. Madama itande na bambira kulala itene. Jesu na arwa nene kwanga ikakou. Mwathani Murungu na kwene. Kirage kwenga na arwa ye kwengwa.
kirage kumara yo kumarwa nento ndene yukura Jeremia 30 mustari jwe 16 mande kojari ugatere no bala bakoreja bakarorewa nande kirage koreja gekarewa in Jeremia 16 kero bala bakoreja bakarewa wale wakulao wataliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mndene yukura kuma 23 mustari jwa 23 22 nariro kadhikia madhana jakwa no inge jonde yarambugeta nani nkamondo wando baku na mudhange kyo bako dhange kagia morungu narwa negetwe kiriro gyaku akamondo abalabale odonawe akamodhange kyo bako dhange kia nento morungu nakwigwa nento baba nakora itheretie nakwigwa kiriro gyaku narwa yetwenera Jesu wa Nazareti okamaka kwena morungu orokara widone kwena baba orotoraga muntu moyo kwena Jesu orotigarukaga kwena morungu orochenchaga amantu kwena baba orodharimaga kwena ngai oraokageria muntu terine agatoma akarira methene cianene Jesu no munene otorone bwaku mwathani no mwega magita jonde morungu no mukaria waku otuko na muthenya okageta gento gekuinainia okageta gento gekomakia kinya bekire ironda byake umwathani naru agokworia yetwenera Jesu the stomach cancers ankwendo kwerote cancer ankwendo kwerote asendi amukira yoria kuma kenji yoba nento baba kwigwa kiriro gyaku okwebo bekete ndawa nyoma ciao mwanka yakaja chemist wetambe ndrumu kwena ndawa ogeta kicheni kwena ndawa ogeta teburumu ndawa ilio otekarumu wakoroka waga ndawa nande narwa yetwenera Jesu morungu arokworia kwebere miangaiko akothirire thina cia mwere jwaku achoke oria mwere jwaku na arwa webere kiunto giki kiumagare kiregwa yetwenera Jesu wa Nazareti iwere nento wa morungu mustaye jwa 15 mustaye jwa 15 Biblia yaliwa na ninge morungu arera Musa atere kere ana ba Israeli nteto iji ubere atere mwathani morungu wa babagu nawe niwe morungu wa Ibrahimu na morungu wa Isaka na morungu wa Jakubu agontoma kerebwe naryo leu niryo rieto ryakwa Kenya na Kenya ontobo na bunebu bugatuma ndikanagwe nenchiarwa chienu chionde 16 ndiye okothuranie 16 ndiye okothuranie akoro ba Israeli bakare amwe ubere atere morungu wa bagu wewe uri morungu wa Ibrahimu na morungu wa Isaka na nowe morungu wa Jakubu na mbejirete mbera ambera atere nema kabo kambejete kobo twekeria nani nde kuona manto jaria bothithagerua ko Misiri haleluya mwathani morungu arera Musa ndio kothurania akoro ba Israeli ochoke obere morungu wa babagu wewe ore morungu wa Ibrahimu wewe ore morungu wa Isaka na nowe morungu wa Jakubu na kambejete kobora ideria bejete kobora ideria bejete kobothurania bejete kobwetekeria bejete kobora ideria nani ne kuona mantu tarabo thithagerua konde gorwa Misiri morungu akuona mantu taro thithagerua iturene rewu ore baba nonete mantu tawo thithagerua njewe kuore morungu nonete mantu taro thithagerua wo moritwa sukuru mwathani nonete mantu taro thithagerua we mwande kwa ngogene Jesu nonete mantu ya ujonde okothitherua mwathani morungu na jonete yetwenera Jesu Kristo na ninkwenda turomba na wowe nento morungu nene inkwenda turomba na wowe kiri ulone jarugurira TV ruteto rwenderete tweyunjegendene ukura kuma 3 kwambia mstari wa 7 mwaka mstari wa 16 na marietwa chakwa ni Reverend Peter Mawira Kiogora kanisa ni Pentecostal Church Keberechia moro toli wakwa no kujona unthigoro mwathani morungu na yetwe kireo gyako nande namba ya thimo kirego enda twaraniria nara mpunjagia twekinya kuromba ndene rieto la Jesu namba ya thimo twiromba ni 07 12 057 738 07 12 057 738
na mbeu ni yathimo na inyo andinge yuko yakante ko jukimbe dande mbise mono kireria mwankonchwe mwankatwarie ntukwe unduma kanisene gwakwa ni Jumatano na Njuma niombe dande na guiding and counseling kurwa biore na gucokia twikurukaira Biblia eje na kinya tukeragira mwathani Mulungu akombekira na njira ya kirundu mutheru nento ntetu ira twarege turathinjiri kirundu mutheru tutethagia guciaria ciete ciathithikaire umenya uju ni mwathani Mulungu ukwaritie ndene ri tura Yesu kanisa ni Pentecostal Church Kibiritia wakinya mujujune au kabarine barugurwe petrol station kwanto gwita wakangia watonyera akajira kau gateri barugurwe mujujune anini watonya akajira kau gateri wejoga twetheria na kinya waringa na mbewe thimu kereso anjire kerekana na mwathani Mulungu wetu tethagia tuko ya Sunday twambagira service thainya mwankatha mugwanja kuma thainya mwankatha 10 au tutha 11 ithagira ikurombera mirimo na mabataro na kinya kuthaura nio yetagwa healing and deliverance kuma thainya mwankatha 10 au 11 ithagira ikurombera mahitaji mirimo na kinya kuthaura healing and deliverance nio turombagira Sunday ndene rietu la Yesu untukura Kibiritia Pentecostal Church leka turombe ndene rietu la Yesu Kristo ndaromba ukirie njara yaku bali kidhari mweguru yaku na mbali kuririkano ni Mulungu Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakushukuru nasema ni asante Bwana wa mabwana nikiwa hapa siku ya leo kwa welu TV Mungu wetu uliye juu mbinguni hate Mulungu wako ingo ukotharima na ingo ucokeria nkatho nentoba mathio jaku ja manene the wakigongwana gekega likana mwathani Mulungu oturaga moyo muthamaki omwega mubango jo Mulungu baba otumire jo tukinyira kire welu TV na ura mwathani wekirire kionekia kurugura TV eje Mulungu ikenda ntukuje na aromba gutwariria ku baba wakwa otumenyithia ate mwathani Mulungu ni wigitwe kiriro getu na nde baba inkwaria kuririkana kwa ndumba ciaku cia mwiriga jo sana jo Ifraimu mutheru wa theru inkwaria kuririkana kwa ntu baku mwathani ndene rietu la Yesu Kristo wa Nazareti rekori kana ntu baku goturaga moyo rikana na baku ntukwe na ro Mulungu we nabo benyomba ciao baremeri ngai wa Israeli we baremeri bagainya gweta kanisene na arua we baremeri bagainya we maromba we baremeri bagainya weregero barojo baba ingo kodharima no gokeria nge gwetaga mwathani Mulungu kabaigwe rietwene rya Yesu wa Nazareti igwega inantonya bwando mbera ndera kanisa mwerijo muthamaki mwega muririkane are rietwene rya Yesu Kristo wa Nazareti nentono mwekerete murigo mwerijo baba ikenda karunga manyomba yaku muthamaki omwega na nde mwathani torotoraga moyo nyombero gekumithirwa kunga yo monene ojora ronga mana nyomba yaku labi kinya wengo kamorirwa ntukwena arua baba raitheria baba turaitheretie bonde Mulungu bena nyonta ya ruteto rwaku igwega inento bwako geta wendo na mwathani Mulungu tonya kemo bango jo ero TV ikenda bagategagira ruteto rwaku o muthenya wa kiumia ontuko ito mwathani oroba komba no kabarwerera magero jaja bainyagereja bebere irumi bya baruma wa Mulungu bibebere osamura kuraba samurangetwe ango tauganura itheretie baba na ndeja Mulungu wakwa okabonoke torote torakuro gotwera tukwena ro mwathani mutura moyo angatego mwonoke wakerende kandegoro kinyora kinyagwita mutana wakwa momwe tawe Yesu Kristo muthamaki omwega amba mutene goro mwathani amba mutharabene agorigodha mwathani Mulungu wakeao halekwa maringano janjira ikenda tukorwa merimo aratura thakame twarwa turekerwa meya Yesu ara uriboko tuona kurekerwa ara uriboko kenda tukorwa mwathani harekero nkobia niwa kendo tweberia ndao nande mwathani wetu turaga moyo raitheria mathio jaku Sayuni uraitheria mathio jaku eregoro matuine baba gikarone gya kurigena rwonene ina mana kigongwa na kiothingu angate gochonkagia na mwanki teguo kuanene kula Jeremaya wenga yoro chokagia maromba na mwanki chokia maromba jeto ntukwena arua hethia ithethera ngobia ndo beto mwathani mwanka bitweke boju tora wa ethia benjeroboamu mwanka mwathani birathira na leo keretia Mulungu kula duduro kanga kula moju na arua kaedia mwathani wainya ithethera ngobia nto barorido nento Mulungu batenda kwa bagiokera anto barorido batenda kwa tukedharimo anto barorido batenda tuona twena ngwembega muntororido atenda kuona mwana akethoma muntororido na iwarorido imunda jo motori na nde babenyangi ithethero bibi kwenaga narogi mwathani wainya na kinya kwena tunya ningai kwena inya erania muthamaki omwega kwena oragani to Mulungu o baba kaurumia siku ya leo
moyo igerwa na baku keo ngai angatetwete matwetu matigari jaku baba totigarete kena twaria nkumeku totigarete kena togokumiria mwathani kwebanduke ko bakwire kwebanduke ko bebionje kwebanduke ko batekuimenya kwebanduke tola wekero meruki ende bawa twetwe moyo kenda totangaza nkuma yaku ikondare kere rotetoro kere ana baku bantegete barabe moyo na bakombigwa itoba bakabara itherie oro inyerekete mwankaiga na arwa kwaria korioka kwawe rietwenera Jesu wa Nazareti eto makanyola wigaite eto makanyola wonete mwiso eto makanyoneza koteta kuraja kwena morungu okuigwa merenchana jaku baba na igetwe kirero gyaku mwathani morungu na igetwe kirero gyaku amokera gokera narua amokera kwarwa kwa merimo amokera kwarwa wa kansa amokera koririkanwa amokera kwatheka kwana amokera otonga bwaku amokera ngoge chiaku inene nene rieto la Yesu Kristo wa Nazareti ibwega morungu wetu inento bwaku mebarieto yako ibwega baba inento morungu no twendete ibwega Jesu inento morungu no tuije ngai baba twe onge ngana kwa na owe otwe onge morungu okya okalitawe mwathani igerwa ndegoro Kenya kiao igerwa nto baku kya muthamaki wainya igerwa na baku kya mutura moyo obaririkane no bathariwe kurekeria bya mana irige goro riao kuma ntu kwena arwa gotemyanga ikwega kuona kairi ndene rieto la Yesu Kristo wa Nazareti mutura mona ngai omwega twaromba gwetikia ninge no cokia nkatho rieto la Yesu Kristo sema amen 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 ibwega totirimane kanisa na tobakeberechia ndene rieto la Yesu Pentecostal ine church keberechia utonyerete kajene gakangia au totirimane ndene rieto la Yesu Kristo nenyowe mugeni oiwa kuondokera tusemanie ngai baba egutethagia rieto la Yesu Kristo shalom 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 God bless.